Паян Шупашкар хулине ӗҫлӗ визитпа Раҫҫей чукун ҫулӗн президенчӗ Владимир Якунин килсе ҫитрӗ. Чукун ҫул техники туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн регионсен хушшинче тӑххӑрмӗш конференцине хутшӑнчӗ вӑл. Чӑваш Енре иртекен конференцие Раҫҫейри ҫӑраллӑ промышленность предприяти ертӳҫи килчӗ. Хаклӑ хӑнана Шупашкарти аэропортра республикӑри влаҫ тытӑмӗн элчисем кӗтсе илчӗҫ. Владимир Якунинпа ӗҫтешӗсем тӗп хуламӑрти чукун ҫул вокзалӗнче пулчӗҫ. Кунта Чӑваш Енри предприятисем туса кӑларакан чукун ҫул техникипе паллаштарма пысӑк курав йӗркеленӗ. Курмалли сахал мар пулчӗ унта. Шупашкарти чукун ҫул ҫинче тӑрӑшакансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май Владимир Якунин 2014 ҫулта отрасль ӗҫченӗсем Раҫҫей Правительстви умӗнчи тӗллевсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗсен президенчӗ каланӑ тӑрӑх, экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула Раҫҫей чукун ҫул ӗҫченӗсен пӗр пайне тулли мар ӗҫ кунне куҫарасшӑн. Ҫапах та чи кирли вара компанире штата чакарма палӑртман. Владимир Якунин Шупашкар станцийӗнче вӑй хуракан чукун ҫул ӗҫченӗсене ҫак йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттерме ыйтрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чукун ҫул ӗҫченӗсене республикӑри экономика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ун хыҫҫӑн хӑнасем тӗп хулари прибор тӑвакансен завочӗпе паллашрӗҫ. Элларӑн производство цехӗсемпе тата кунта туса кӑларакан продукципе паллашрӗҫ. Эллара заводӑн ҫитӗнӗвӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн тӑххӑрмӗш конференцин ӗҫне хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чукун ҫул транспорчӗ пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Вӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен Раҫҫей экономики тухӑҫлӑ аталанать. Республикӑра чукун ҫул техникине тата продукцине туса кӑларакан 26 промышленноҫ предприятийӗ ӗҫлет. Вӗсем Раҫҫей чукун ҫул компанийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енри производительсем ҫулталӑкне вӑтамран 15 миллиард тенкӗлӗх чукун ҫул продукцийӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак кӑтарту ҫулсерен ӳссе пырать. Владимир Якунин каланӑ тӑрӑх, Раҫҫей чукун ҫулӗсен производство бази Чӑваш Енре малалла та аталанӗ. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан магистралӗн строительстви пирки те сӑмах пуҫарчӗ. План тӑрӑх, 2016 ҫулхи авӑн уйӑхӗн тӗлне проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.